kobosian do dongadau tobpinai ku ngaavi'. Izou bo iti Bishop Joe doid kurita' ku. Tadau di baino, kapas po makan om anangan zikoi moi pangkan iso' i restoran do tugun do Sina iti. Nga' noikot no bantuk i pungaanan do guoh kamai di, mangakan zou do guoh. Iyo, iti nopo nga' i kaanangan ku makan do iso' restoran do Sina nga' anu po humabus kio. Kawit iti, humabus po tokou haid. Kivaa diti restoran do Sina diti. Tuhun Thailand iti nga' Sina. Iti ati. Ogumu' nogi o taakanon do kozuzuo do Sina diti nga' anangan zou mangakan di iso' i nasakan dai pungaanan do guoh, ginuling do guoh. I don't know how to say. Aku mai di nga' iti no. Kivaa do dimsum diho, opoto nogi kivaa do bakute nga' kivaa nga' kivaa nogi do nasi goreng nga' mai di nga' anangan zou mangakan di guoh. Ino. Semua. Nga' ogumu' tuhun di baino makan mai di restoran ti. Nah, miaga do Sina ti restoran ti. Duhe sabo ti. Tikau ni sabo. Tikau seperti. Nah. Okey. Iba da minggu da. ไส้ครีมกับไส้ ค่ะ Emperor dish. Mongodo zikoi do yam ti. Iti no dimsum, dimsum, ogumu' dimsum diti ti. Nga' baino no pinganakan zikoi do guoh, pungaanan do yam. Iti, iti. Guoh. Pau, kivaa do pau do. Nokoikot no iti yam guoh. Nah. Betul. Betul. Potong dia. Ya, tobpinai ku ngaavi', loso nopo dau nga ananam, ongib, ohuno, omis-omis tu kivaa vagu do posasakan nu do omis-omis om hiakisak nga onsom-onsom. Dadi tumanud do tivou nu. Iti no iti. Hei, kot pinotongat ya. Omis, omis. Nah, kivaa do krim dau. Krim do custard. Iti no pongaanan do yam. Kuo. Wah, nanam. Kenapa?